Syalom, mejuah-juah senina Mamre si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Salam sehat man kita kerinana. Toto kami dame ras keriahen si rehna i bas Kesah Si Badia, ringan i bas pusuh ras perukurenta i ja pe kita genduari. Mamre si nikelengi kami, sendah silanjutken ka ngoge buku bimbingen PA Mamre GBKP, periode 26 September seh 2 Oktober 2021, halaman 113 seh 115. Si nuliskensa bimbingen enda e me Pendeta Monalisa Beru Ginting, STH. Ogenta minggu enda kerna lingkungan hidup. Ogenta ibuat i bas 1 Raja-Raja 4 ayat 29 seh 34. 1 Raja-Raja 4 ayat 29 seh 34, iogeken kami bagenda nina Kata Tuhan man banta kerina. Dibata mereken kepentaren mesangat ras perukuren si mbages man Salomo, ras pemeteh si la tersipati ganjangna. Kepentaren Salomo ngelebihi kerina kalak pentar i Timur nari, ntah pe kalak pentar i Mesir nari. Ia me si pentarna i bas kerina manusia, pentaren asa Etan kalak Esrah, asa Heman, Kalkol, ras Darda, anak-anak Mahol, janah terberita gelarna ku kerina negeri i sekelewetna. Isuratkenna 3000 kuan-kuanen ras lebih 1000 ende-enden. Ngasup ia ercakap kerna kayu-kayu ras sinuan-sinuan. Mulai i bas batang pinus si merim si turah i deleng Libanon nari, seh ku dukut isop si turah i bas lingling. Ngasup ia ercakap kerna rubia-rubia, perik-perik, kerna rubia-rubia si njoler ras nurung. Raja i belang-belang doni megi kerna kepentarenna, janah isuruh raja-raja e kalak megiken Salomo. Ilanjutken kami, tema PA Mamre i bas minggu enda e mekap, ngergaken kerina tinepa. Ngergaken kerina tinepa, tujunna lit dua, si pemena gelah Mamre meteh kepentaren Salomo si ngasup ngantusi ras ngergaken kerina tinepa Dibata. Si peduaken, gelah Mamre njagai ras pekena-kena doni enda arah perbahanenna. Kata penaruh. Masalah lingkungan hidup i negaranta Indonesia bage pe dunia tetap jadi perbeben si mbelin seh genduari. Adi masalah lingkungan hidup enda la itanggulangi secara konsisten ras terus-menerus, tentu enda pasti berdampak man kegeluhen manusia. Erkiteken manusia ngaloken kerna kebutuhen nggeluh arah alam. Manusia la banci nggeluh adi la lit udara bersih, lau, pangan, ras si debanna. E maka lingkungan hidup tah alam si ceda seri ertina ras ncedai kegeluhen manusia. Erkiteken si e, perlu kal kita kerina radu ras njagai lingkungan hidup guna kiniulin kegeluhen manusia. Uraian teks, bahan renungenta paksa enda nuriken kerna kepentaren Salomo si ibereken Dibata. Salomo e me raja si peteluken i tengah-tengah bangsa Israel. Salomo e me anak Raja Daud ras ndeharana Betseba. Salomo e me raja si isegani raja-raja si deban, termasuk raja Mesir, e me Firaun. I bas masa pemerintahan Raja Salomo, bangsa Israel nggeluh alu dame erkiteken kepemimpinen Salomo erdalan erpalasken kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Secara khusus i bas 1 Raja-Raja 4 ayat 29 seh 34, nuriken kerna Salomo si ngaloken kepentaren si luar biasa i bas Dibata nari. Janah kepentaren ras pemeteh e ngelebihi arah tokoh-tokoh si cukup terkenal erpemeteh paksa si e, e me, si pemena, kalak pentar i Timur nari ntah pe kalak pentar i Mesir nari. Kelompok enda e me kelompok si terkenal alu kepentaren ntah pe keahlian kerna benda-benda langit. Janah kelompok enda enggo terberita nai-nai nari. Erpemeteh kerna benda-benda langit seri ras erpemeteh kerna dewa-dewa. E maka la terjeng pentar secara ilmu pengetahuan, tapi kelompok enda pe erpemeteh kerna kekuatan magis. Si peduaken, Etan kalak Esrah. Etan kalak Esrah e me sekalak si terkenal pentar i bas jaman Raja Salomo. Ia sekalak penulis berhikmat si karyana mbue ikagumi jelma si nterem. Si peteluken Herman, Kalkol ras Darda anak-anak Mehol. Situhuna labo lit data si terperinci nuriken kerna kelompok enda. Tapi i bas Masmur 88 lit isingetken kerna Herman. I bas dugaan penafsir maka kelompok enda ncidahken kepentaren ras pemeteh si teridah arah kegeluhen si mehuli janah ikataken berhikmat. Arah litna telu kelompok kalak si ianggap luar biasa pentar ras erpemeteh, ituriken maka kepentaren Salomo lebih asa si e kerina. Lit piga-piga bukti kepentaren Salomo si luar biasa, e me isuratkenna 3000 kuan-kuan ras lebih 1000 ende-enden. Salomo pe ngasup ercakap kerna kayu-kayu ras sinuan-sinuan, mulai i bas pinus si merim, si turah i deleng Libanon nari, seh ku dukut isop, si turah i lingling. Salomo pe ngasup ercakap ras rubia-rubia, perik-perik, kerina rubia-rubia si njoler ras nurung. Arah si e teridah maka Salomo e me sekalak si tuhu-tuhu mediate kerna lingkungan hidup. Sebab guna meteh kerna sinuan-sinuan ras rubia-rubia labo perkara si nukah. Salomo pe makeken kerina tinepa Dibata guna jadi sarana i bas ngelitken pemeteh ras nasehat. Arah pemeteh kerna rubia-rubia ras sinuan-sinuan pe, Salomo nehken pengajaren-pengajaren si penting. Dibata mereken kepentaren ras pemeteh man Salomo alu luar biasa. I bas kerina keberhasilen, kinibujuren ras kehormaten Salomo, si jadi unsur si terutama e me kepentaren i bas Dibata nari. Salomo enggo memilih si terutama jadi si pemena, e me kepentaren asangken umur panjang, kinibayaken, bahkan kesah. Salomo mindo kepentaren guna ndalanken perentah Tuhan, e me memimpin Israel ras Jehuda. Erkiteken si e me maka jelma si nterem erlajar man Salomo. Ilanjutken kami aplikasina. Salomo ncidahken kegeluhen si tuhu-tuhu erkiniteken man Tuhan. Kualitas kiniteken pe teridah arah kepentaren si luar biasa si ibereken Dibata. Janah Salomo pe makeken kepentaren e guna kiniulin kegeluhen bangsa Israel. I je teridah maka sebagai sekalak pemimpin, Salomo enggo ncidahken teladan si mehuli man rakyatna. Mamre pe pemimpin i bas jabu. Selaku pemimpin, Mamre harus tuhu-tuhu ngangkai kai kin si pentingna i bas kegeluhen. Bagi Salomo si enggo milih kepentaren i bas Dibata nari jadi si terutama, bage me arusna Mamre GBKP pe harus milih kepentaren i bas Dibata nari guna ndalani kegeluhen enda. Kepentaren i bas Dibata e me si terutama asangken si deban. I bas ndalanken kerina aktivitas tep-tep wari, subuk i bas jabu, pendahin, pergaulen ras si debanna, tetaplah makeken kepentaren si rehna i bas Dibata. Arah kepentaren i bas Dibata nari, Mamre pe iarapken ngasup ngergaken kerina tinepa Dibata. Ngergai tinepa Dibata subuk manusia, sinuan-sinuan, rubia-rubia tuhu penting. Erkiteken mbue kal masalah si jadi perbeben mbelin man doni enda. Masalah si terjadi justru erkiteken kinirangapen manusia si kedungenna berdampak la mehuli man manusia kerina. Persoalan lingkungan hidup si terjadi, contohna, polusi udara, penebangen hutan, pencemaran laut, kepunahan keanekaragaman hayati, penipisan lapisan ozon ras debanna, mereken dampak si la mehuli man doni enda. E maka, marilah radu ras kerina Mamre, guna banci makeken kepentaren i bas Dibata nari, guna njagai ras pekena-kena doni, benaken arah perbahanen si kitik i bas jabu, seh ku lingkungenta. Diskusinta lit dua, si pertama e me kap, engkai maka Salomo mindo kepentaren asangken si deban? Si peduaken, kai nge si banci sibahan guna ngergaken tinepa Dibata, e me lingkungan hidup i bas jabu bage pe masyarakat? Sibarem pengogen Bimbingen Buku Mamre 2021, halaman 113 seh 115. Mbera erguna man kita kerina, salam sehat, mejuah-juah. Tuhan Yesus si masu-masu.